All right, so I just left FCID where I took up that case of the 22 million naira, where that one woman was defrauded, given a fake COS, so she can no longer travel to the UK, and she's asking the person for her money. The person is threatening her with Delta State governor. Now that's not the gist. The gist is that when I was entering, I saw one woman, and apparently it is the woman that brought Blessing CEO to the police station. So as I'm talking to you now, Blessing CEO is in the same police station that I just left. I tried to wait so that I can see her face to face, make I see her reaction, but they said she can only leave there by 4 o'clock, according to the woman now. You understand? And based on what the woman briefed me, based on what I can gather, when I was talking to the woman, you could see the emotion in the woman's eyes. Apparently, that was Bimbo's sister. If you remember, you remember say they arrest Blessing CEO one time because of this Bimbo IVD matter, how she kept on defaming the woman wey don kpai, talking about the woman children anyhow and all that, which be the reason wey e pain the sister. And then that time they carried her, they said she go bail herself 10 million. If you remember, 10, somebody that will bring 10 million, they will bring level 20 something officer, all those things. You people remember that case, yeah? So that is still the same thing, because apparently after Blessing CEO made bail, she came out and still continued the same thing. You understand? This time she was bragging, insulting the family, saying a lot of negative things about the family, according to what the woman is briefing me. And when I saw the woman's eyes, the woman was really emotional, because how person go lose his sister to a very abusive man? You understand? Wey dey abuse her, wey dey, according, you people remember the story. They say Bimbo go do jazz, she and IVD, make IVD take dey get money. Then IVD come get the money finish. After the woman do sacrifice, IVD come dey use am to dey follow women, according to the story then. You understand? So Blessing CEO come start to dey yab the woman. The guy go dey beat the wife. Instead make Blessing CEO cool down, come dey even insult the woman finish, come go collect the woman husband. She come dey date IVD. You understand? Come dey date IVD. Now the IVD don dump you. Now you dey go station. You understand? So I spoke to the woman. The woman refused. The woman said it's heartbreaking what Blessing CEO does to them online, you know. And then also what is bad is that I heard that the police are also saying, "Blessing, you talk too much." You understand? No be like me wey be say when they carry me go station for questioning, police dey even say, "Ah, Very Dark Man, we like what you do. You know, you're doing this, you're a positive person to the youth, and you are an inspiration." You know, at least I still one or two, but they said the whole police people there were against her because she talks anyhow, and then all the things. But guess what? Guess what? The Blessing sef dey there dey rake. And the woman say, "Okay, let's see where your power wan reach." You dey follow Abuja people. You no know say na Abuja you dey. You follow Abuja people, dey jump. Anyways, to her fans, you understand? Una mama go comot by 4. Me, I don help her beg. I don beg, beg, beg. I don beg the woman. The woman say no. Say it's heartbreaking when anytime she talks online, she always talk about her dead sister and the children. You understand? Especially when she does live, IVD and this thing. So they are here. Blessing CEO is not coming out till 4 o'clock. I know say she comot, she go wan start to want to talk anyhow. Me, I no be like them. I come dey even help her beg. You understand? Because this her rubber nyash now, I don't know whether e get insurance. If e burst for there now, e fit come dey comot water, from that water now, she fit come paralyze. You understand? She fit come paralyze because that fake nyash now, e no fit stay inside dark place. Na light e dey use. If light dey, the nyash go dey glow. If the thing dark, you understand? You know say cell dey dark. Cell dey dark. If e dey dark, the nyash will be becoming blacker. And let's say e fit come burst because of low light. You know say the nyash be like agric. The nyash be like agric fowl. Yes, the nyash be like agric. So the more electric dey, wey be say e dey heat the place, the more the nyash dey fresh. But if light no dey, the nyash fit burst. Just the way agric fowl go kpai. So put Blessing CEO in prayers as she come out, and I pray make this case no carry her go jail at the end of the day. I pray so. May God help her. Don't play.